Aldre praegu teeb korraliku tööd kolmenesid peale ja esimene vise Pärnul mööda läheb. Aga on mees lauas olemas. Seskus ise hakkab tegema sealt kaks pillis. Ja siit korvi alla mängitakse nüüd ja muidugi Seskus, kes muu, toob need punktid ära ja... Kus mõlemad meeskonnad üritavad kehtestada sellist kultuuri, et meie mängime nii ja meie mängime jälle nii füüsiliselt. Ja Seskus sisse välja mängitakse kolmene sealt poolt ja Seskus saab nüüd ise lauapalli kätte ja 2+1. Seskus on mees, keda on Pärnu ise on kaasa arvatud alt kokku selleks, et pakku võiksid ette võtta üks ühe pealt küll. Paasoja nüüd ja sealt saab veel Seskus. Ja Suit otsib nüüd korvi alla. Selgelt ebavõrdne vahetus ja Seskus andma. Ja seda püüab ka nüüd Oliver Metsalu ja sealt praktiliselt ikkagi näput ka peale sellele viskele sai seal Kaldre. Kaldre käsi tegelikult on hea, aga täna vähemalt ei ole see seda eriti olnud. On Pärnul olnud ikkagi võimalus ka korralikult eest ära rebida. Kui nüüd siis ja ikka tuleb. Ja Seskus. See vahe on Rapla ega. Praktiliselt otsas juba oli. Pärnu rünnakule tulemas on Seskus. Ja Seskus siit läheb ja julgelt läheb ja võtab väga lihtsalt need kaks punkti. Ja seal mehed juba vajutavad. Just. Mis näitab selle mehe kohta tänases mängus nii mõndagi. Kajupank ja peaaegu kaotab palli. Lõpuks kaotabki ja siit Pumalo. Ja taab sead Seskus. 3-4. Ja Hallik, mõtlesin, et läheb sealt ka ülevalt alla, juba vajutubank. Ja Hallik tema vastas ja võtab ette ja paneb praegu mööda. Aga laua paetu mäng tasa, kui Pratos paned siit kolmese ja see läheb mööda. Eks siis 29 on just nimelt Rapla seda mängu johtimas ja nüüd peab hakkama hullu panema. Ja Seskus seda ikkagi sisse sai visatud. Ja oppa, ja siit tehakse sellist nalja veel Seskus. Ja pall neile. Ja ikkagi võetakse siit neid palle ära. Pubalo, oppa! Ja kaama hakkab. Suitpalliga. Seskus läheb sinna korvi alla. Lõikab nüüd Seskus. Pubalo läheb viskele. Ja on! Võib parem siis juba Vandar Marsele viske võtta. Pubalo jätab Seskusele. Seskus võtab viske. Paneb ja paneb ära. Ja seda viset oli nüüd kindlasti Pärnu.